Misie Pascal Gaiki, ou pe dir nou ki ou'nn sibir britalite polisier dan enn kes vol. Vol. Parey kouma ou frer pe dir li osi, eski ou ena lintansion port plint kont sa polisie ki ou pe dir la, ki'nn ves ou? Wi. Ki li'nn fer exakteman, polisie la? Li tap mwa enn kout pie dan mo vant. Epi ti ena enn lot ki'nn tap mwa enn kalot kote gos. Sete dan stasion Curepipe, sa? Dan stasion Curepipe. Kan sa inn deroule, misie? Sete vandredi. Vandredi ki ler, hein? Petet 7h30, 7h20 par la. E eski ou'nn tann, enn moman done, ou frer dir koumsa ki li'nn tann ou pe kriye, pe gagn bate? Eski li vre? Wi. Eski ou'nn tann ou frer gagn bate? Mwa, mo'nn tann mo frer gagn bate. Me zot inn kapav vinn tap li, me zot inn servi pli boukou sa elektrik la. Elektrik, ki ou le dir? Se sa, mem kouran, vwala. Bann la inn servi sa, bann la inn servi sa lor li. Kouma ou kone bann la inn servi sa lor li? Me, parski zot inn, kouma sa dir, dir mwa, zot nepli, mo dir, pou tape, pou gagn tras ble, me zot pe soz pou, pa dir pou pena, zot pena, pa dir pa pena okenn soz lor li, okenn tras lor li. Me eski ou ena lintansion port plint par rapor a sa? Wi. Me mem yer, mo'nn demann mo frer, li'nn dir mwa, wi, ki bann la inn met sa avek li. Bann la inn met sa avek li. Wi.